Gangkanna saya kejar. Magi tasengngi engka ulaweng ri yawana Masiji Belawa, engka metto, engka metto. Bahkan ceritana tau riolota ya, tau riolota, cerita tattale. Aga nacerita biasa tau riolota, makkeda engka ulaweng ko tu yawana Masiji Belawa pada loppona tedongnge. Bah, ko lai kia ero nappa lai roba mancaji cicci dondo. Egana natuju. De nawissai ko yawana niga monro ero. Kogi yawana Pak Haris e, okkogi monrinna Pak Camat e. Iya naonro kaminang masoli ko Belawa monrinna Pak Camat e. Ampe tapa matteru ka lokoro nang. Timello Pak Camat tu dakoro usokkangi lo rijang, nalamme ulawengngi. Ya. Koe tujunna masoli ya. Onronna riolo watta era tudang. Isanre koro. Ya. Menurut keyakinan orang-orang luar ya. Yang kedua, pega pinasa te makarama koe, iye sudu'ne. Yawana iye lampu cantik e. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, alladzi ballagha ar-risalah wa adda al-amanah wa nasaha al-ummah wa jahada fillahi haqqa jihadih. Allahumma fasalli wa sallim ala abdika wa rasulika Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yang kami hormati dan kami banggakan Bapak Camat Belawa, yang kami hormati Bapak para lurah yang sempat hadir, Bapak Kepala Desa yang sempat hadir, yang kami muliakan dan kami banggakan Bapak Ketua Gemantik Gerakan Masjid Cantik Kecamatan Belawa, Bapak Doktorandus Haji Andi Kandacong, M.Pd. Yang kami hormati Bapak mantan Kepala Desa Lautang, Bapak Andi Ismail, Bapak Kepala Satuan Pendidikan, kalau tidak salah ini, Bapak Doktorandus Haji Sarifudin Mire, Bapak tokoh masyarakat, para alim ulama yang tidak sempat saya sebutkan satu persatu, ibu-ibu majelis taklim, amure-amureku, nennia sappo-sappoku yang sempat hadir semuanya, yang insya Allah semuanya akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi saya sangat gembira, maruwa marennu pada mitaki hadere mammaulu sipakainra-inra. Tapi purana nang iteppu makkeda Darussalam nomoro kontengngi, langsung ka masara ladde. Aga muncul ku atikku makkeda, "Iyombo, tau pema ko mammaulu tauwe, iyaro akkiccengengnge melo bukku, upennoi tello." Namo nurut dakwah siau kalato. Kecuali nurut dakwah mebbu sipada tanrena manarae, de sinairulle kala. Ya. Yang kedua, ternyata baru saya dapat jawabannya dari Pak Camat. Makkeda etta-ettaku na mancaji pengurus masiji di Darussalam, de mettona kanundaka mammaulu. Ya. Wettunnami zaman pemerintahan Pung Aji Patara. Ya, wettunna panitia Pung Aji Patara riolo, malewaka yundang mabbicara maulid. Tapi setelah iya ketua, de nengka undangi aleku. Ya. Ternyata baru saya tahu jawabannya, ampengngi pale yollika nasaba 2 meni juta dina masijie. Ennaja kaye, malaleng alisu. Tapi de nengka uragu ya, de nengka uragu. Nasaba sebelum saya berangkat umrah bulan lalu, engkai tomatoakki Bapak Haji Limit telpokka. Aga napau? Kurang ammani dina masijie, melo selesaikangngi bangunanna monri, suro moi panitia mewaka sita. Kira-kira taunna, kusappena liriwe. Bapak Haji Liming. Ya, natelpokka meloku jokka umrah, kurang ammani dina panitia, patterrui bangunanna ero monri, suro moi panitia lo mewaka sita. Ya. Apala ero panitia? Pak Heru. Ya. Memang Jumat yang lalu sempat, ya, sempat saldo kita drop ke 2 juta. Ya. Kenapa? Karena banyak sekali pembangunan yang kita lakukan. Ya. Yasengngi riolo, iye mega manre di, ternyata maladde pai monri. Ero pesantren tahfiz ta ro matu ro. Ko jajiwi. Tapi napodanga bendahara ennangnge makkeda menre-enre ni 13 juta. Tapi pura si akkamajaro tukang 6 juta iwenni. Maka 13 kurang 6 sama dengan 7 juta. Koro kapa bendahara? Iya. Ya. Hadirin yang saya muliakan. Bahkan 3 hari yang lalu, saya sempat ketemu calon imam tarwih kita, sibawaka mammaulu ko Juppandang. Calon imam tarwih kita untuk Ramadan sebentar ini. Aga napodakka, "Ustaz, weddigga de ujaji lo Belawa?" Ka mage ndi, nasa mabela ladde gare Belawa pole Soppeng. Oh, ka mabela memang, ekko lalo Lancirakki, tapi ko lalo Wettekki, macawe'mi. Nasa siaga tana iyero, maka pole Belawa jokka Batu-Batu, ko de usala sekitar 45 menne. Lalo Wette. Batu-Batu, aja ta lalo kota, lalo Leworekki, insyaallah sekitar 45 menne. Jadi insyaallah, ekko meloki, nasaba pegawai negeri ya, pegawai negeri ri Mangir. Ya, pernah menjadi juara satu nasional juga. Ya, saya bilang kalau serius ki ndi, sijammi tu setengah. Sijam setengah. Mammotoroki pole Belawa, lo Soppeng lalo Wette. Pura mani upau, nappa wengngerang makkeda banjir pale. Mappikkiri naka mate ni. Ya. Tapi insyaallah, yekko pale banjiri, tugasna tosi to Wette, pattekangekki, to lo maccuekangnge, pallopingekki lo Wette, nappa nala motoro'na. Ya, nasaba iya masijie, tania masiji'na Menge, tania masiji'na Kelurahan Belawa, tapi masiji'na to Belawae. Minggu riolo, minggu riolo, engka tau lo bolae mallagai benena. Mallagai benena. Naseng, "Maka manappa tangka?" Naseng, "Mallagai benena anakku." Makkedaka, "Tawagaki?" Naseng, "To pole koka ro, do dipo kamponna tissengi matu." Ya. Gangkanna upodangi maka biasaki galo Belawa, naseng, "Wisseng ladde Belawa. Malewaka lo Belawa." Bahkan katanya ada ceritanya Belawa yang saya tahu, mungkin orang Belawa tidak tahu. Maka ceritakka pale, ceritakka. Ajakke makanja metto itu ceritata tu. Ina ceritanna. Aseng magi tauwe napoji lo Belawa, napoji lo masiji'na Belawa, nasaba engka metto ulaweng ko tu yawana masiji Belawa. Ya. Mateppaki kira-kira? Mateppaki? Iya, mateppaka. Biasa de' wateppa, tapi mateppa na makkokkoe. Jadi, mappammula baja timanaki soddo. To mappammula makkia. Ya, pesangi de' Aji Sabe pesselle tehele pemeng, apa Aji Sabe magala massumbang tehele. Ya. Gangkanna saya kejar. Magi tasengngi engka ulaweng ri yawana masiji Belawa, engka metto, engka metto. Bahkan ceritana tau riolota ya, tau riolota, cerita tattale. Aga na cerita biasa tau riolota, makkeda engka ulaweng ko tu yawana masiji Belawa, pada loppona tedongnge. Bah, ko lai kia ero nappa lai roba mancaji cicci dondo. Egana natuju. De' nawissai ko yawana niga monro ero. Ko gi yawana Pak Haris e, okko gi monrinna Pak Camat e. Iya naonro kaminang masoli ko Belawa monrinna Pak Camat e. Ampe tapa matteru ka lokoro nang. Timello Pak Camat tu dakoro usokkangi lo rijang, nalamme ulawengngi. Ya. Ko tujunna masoli ya. Onronna riolo watta era tudang. Isanre ekor. Ya. Menurut keyakinan orang-orang luar ya. Yang kedua, pega pinasa te makarama koe, iye sudu'ne. Yawana iye lampu cantik e. Ya. Engka tau pole Sajoanging ramalang 2 taung laba e ya. Jokka massempajang koro tujunna. Mateni maka Sajoanging upau. Tau Sajoanging Pak Camat. Koro massempajang ro. Massempajang koro tujunna ro. Pada ko nassempajangi we. Ya, utanaini upaleppa koe magi tassempajang koro. Naseng, pole ka riolo massempajang, wettunna melli ka oto baru. Pammasena Puang Allah Ta'ala, pole ko massempajang, de' nametta, melli si ka oto baru pemeng. Ya, tikku laleng, apa namo melli oto baru Haji Hayya. De' tona kenal massempajang ko tu. Ya. Itu ya keyakinan orang Belawa, keyakinan orang luar. Bahwa memang di bawah masjid kita ini engka metto gare ulaweng, engka ulaweng. Ya. Tapi ero makkedana cerita ero pada loppona tedongnge, kira-kira ragu ka sedding. Ya, ragu ka. Idi mateppaki ko pada loppona tedongnge. Ya. Mateppaki kira-kira. Eko mateppaki, itu makiana baja. Eko de' to mateppa, pajebang. Ya. Eko menurut iyaro tau ennangnge cerita iyaro, makkeda engka memang tu ulaweng yawa, tapi ulaweng, padami rajanna ATM ya, lebba'na ATM. Ya, pada lebba'na ATM kira-kira, ya, sia kira-kira gram ero 50 atau 100. Ko pada ATM lebba'na tapi mompo-mompo. Sia gram senna ero. Mappakoro loppona ka. Aga iyaro naseng, iyaro wettunna silellung riolo rajana Bone garo naseng. Silellungngi rajana Bone sibawa rajana aga pole ore'ko e. Taddenna iyaro ulawenna ro. Taddenna. Gangkanna ero wettu ero wettunna taddenna de' gaga to berani malai. Nasaba upanna-upanna nissengngi rajae makkeda iye mala ulawekkue pasti yunuki. Ya, makanya de'ga berani malai, nitatai bawammi ero ulawengnge taddenna. Kemudian pakkampongnge mengambil keputusan bahwa ibangungi bawanni masiji kotu supaya de'na gaga ennaja. Ya, inaro nabangun natu riolo sebelum tahun 1947, sebelum itu, patettonni langgara to riolota ya, pepammopai ro wettu ero. Ya. Nanti pada tahun 1947, mabbangun masiji maraja ni gurutta. Ya, gurutta riolo ro Kalicoa. Ya, mabbangun masiji maraja ni, ya, bersama dengan gurutta Yunus Maratang, gurutta Malik dan semua masyarakat terlibat. Iro riolo masiji e, magi masijitta e termasuk masiji mabbarakka nasaba de' makura to massumbang dui. Kurang to massumbang dui. Agami nassumbang tauwe? Lambace. Lambace taddua baku. Ero duppai boddong, massumbani boddong taddua karung. Ero duppai bine, nessa binena lokkoe, panitiana pa matu masiji e balui, nappa ipake si melli semmeng dan lain sebagainya. Ya, iyanaro saba'na tu iye masijitta termasuk masiji nasengnge tauwe mega barakka'na ya. Kemudian yang kedua, orang ini juga menyampaikan bahwa magi tu Masiji Belawa nakkeri bule ko tamaki. Ya. Salah satu alasannya ternyata di bawah masjid kita ini ada kuburan. Tabe, engka ga to riolo missengngi engka to engka ga kuburu yawa. Ada kuburan sekitar 10 kuburan di bawah masjid kita ini. Ya, sinnangnge matau Suriani ko subui. Ya, kuburu memang sepele. Ya, tapi kalau yang saya tahu, okkoi saliweng. Koro saliweng tujunna ro sound system e riolo ro, engka metto koro. Engka koro pada batu kuburu e riolo ro. Tapi karena mega lo mabbolo-bolo koro, isuroi Ambo Tang, ko gurutta makkeda Ambo Tang, pedde itu batu ikkutu nasaba mega ladde tolo massompa-sompa. Mega tolo massompa-sompa gangkanna napeddeni koro nangera. Ya, itulah salah satu masjid kita ini ternyata banyak dipahami orang luar daripada kita ya, orang Belawa sendiri. Ya. Ngeramo pa ya riolo ko engka tau pole saliweng, lo mattola bala, mattola bala, ti apang, apa biasa natiwi sibawa ambo manu, pura tokka runtu malleppessa bembe dua. Bembe dua nalleppessa kore, tapi ero pedakki purana nalleppessang, alena mato tattikkengngi pemeng napenre si otona. Ka macca to iye pendatangnge. Padahal bateku tajengngi siba Suriani. Alena male pemeng imiro manu e nalekki sibawa apangnge, lolo kempu. Ya. Hadirin yang saya muliakan, itulah tambahan ya, tambahan bahwa memang masjid kita ini termasuk masjid nasengngi tauwe makarama ya, Masjid Darussalam Kecamatan Belawa. Bahkan ada yang pernah cerita bahwa itu naseng ko engka berani lo massempajang penni ri Masjid Darussalam alalena, alalena pa. Alalena pa massempajang koe, pura engka coba-coba parattei, depa nassempajang nakere na bulunna nalari messu. Ya. Pura to engka cobai massempajang sunna, purana massempajang sunna, samanna engka pada berrung-perrungi yase'na luttu, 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 natikkeng ternyata kawali luttu. Ya, artinya memang ada kekeramatan di sini ya. Ya, mungkin ada wali ya, ada wali yang sering datang di masjid kita ini yang kita tidak pahami. Ya, mungkin orang-orang yang tembus pandangannya, ada orang yang sering hampir tiap tahun datang di sini tarwih, orang dari Jeneponto itu sering melihat. Iko mattarawe naseng tau iko tu Masjid Belawa, namo de na mega pabbere jama, penno to masigi e nita pakkitanna. Ya, mereka meyakini bahwa mereka itu adalah para waliullah yang sudah lama meninggal dan mungkin ada juga sebagian malaikat yang hadir pada saat itu. Hadirin yang saya muliakan, peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita rayakan ini akan menjadi bukti kecintaan kita terhadap Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada riwayat yang saya baca tadi dalam literatur Arab, ya. Dia jelaskan di situ bahwa anna Abi Lahabin dakhalal, ya, anna Abi Lahab khuffifa alaihi nara, ya, khuffifa alaihi al-azab biwiladati sayyidil anam. Ya, ada yang saya baca tadi di literatur Arab itu, bahwa ini Abu Lahab, tisseng maneng muga yaseng Abu Lahab? Abu Lahab? Niga pasiero? Amurena Nabitta. Ya, makanja sipa'na atau maja sipa'na? Makanja sipa atau maja sipa? Maja sipa. Ya. Nasaba tuli nanganui Nabitta. Iya Abu Lahab e wettunna mate, wettunna mate, purani lemme, engka tau mitai ri laleng pattinronna, ya. Ya. Engka tau mitai ri laleng pattinronna, iyewe Abu Lahab e, tabbat yada Abi Lahab wa tabb, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Engka tau mitai ri laleng pattinronna, setiap hari Senin khuffifat alaihi annar. Iringengiwi paccallanna ri kuburu'e, ya. Ya, artinya kira-kira de' naicalla ko esso Senengngi. Gangkanna orang yang memimpikan Abu Lahab ini makkutana lao ri Abu Lahab, "Ya Abu Lahab, kaif hadha?" Ya, bagaimana ini Abu Lahab? Apa betul kau diringankan azabmu pada hari Senin? Ya, apa kata Abu Lahab? Tongeng ladde iye tu. Tongeng. Setiap hari Senin saya tidak diazab. Saya istirahat yolo, malakul maut. Ya, Mungkar Nakir callaka. Makkeda, "Magiro, magiro Abu Lahab?" Naseng, "Ero gare ampengngi de' naicallaka ko Senengngi, nasaba iyero wettunna jaji ale malebbi'na Muhammad ro, onro rioku, onro rioku jajinna Muhammad ro, anureku, engka atakku yaseng Suwaibatul Aslamiyah, upammaradeke wettuero. Upammaradeke wettuero. Wettunna jaji Muhammad onro rioku." Ya. Itulah yang menjadi sebab, ya, Puang Allah Ta'ala ternyata maraja paita, nita rioku wettuero, iyanaro naseng passabareng de' nacallaka Puang Allah Ta'ala ri kuburu'e ko Senengngi. Tapi isaliwenna essona Seneng, taniana pato. Taniana pato. Najinnaka je, tapi ko Senengngi istirahat. Iya. Itu adalah penghargaan bagi saya karena kegembiraan saya atas lahirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya yakin dan percaya idi matu nakennaki. Ya, nakennaki matu ya. Nasaba mage, nasaba setiap Rabiul Awal, setiap perayaan Maulid, mario manekki ya, marioki. Ya, onro riota, tapalette pong otitta lo Darussalam. Ya, terutama tau sio. Ya. Mapikkiri mo kanang wettunna engkani otona tiwi ka Muhammad, Muhammad tanre patu. Sisenneng ketti matu bura pada tanrena manarae, de nale masiji. Ya. Karena kegembiraan kita ini ya termasuk tadi setiara lolongeng hadiah. Ini karena kecintaan kita ini akan menjadi bukti. Iyana matu, ringengiwi paccallangnge ko meloki pale icalla. Ya, tapi saya yakin dan percaya barakka'na toli mammaulukki, toli massumbakki tello, massumbakki bura, massumbakki pattodo, massumbang agapi? Engka nangnge to mangaribinna puraku massempajang mangaribi ko nakebbika. Asa, "He, magai?" Asa, "Mana tania manu nagattu te koro? Mana tania manu?" Maka bahaya bali ko manu, kada magai, maka le mappammula takwita belawa lele papabbitte manu. Nalammai napabbittai, madosa itu pengurusu e. Ya, batena nangnge mabbongo-bongo purana mangaribi, manasa tania manu nagattu tau itu, tellona mi. Maka tappa langsung to muncul ke otakku menjawab bahwa nalammai tau napoji mappabbitte manu, napabbitte ro manu e. Ya, tapi de to gawita ko papabbitte manu e. Ya. Hadirin saya muliakan. Jadi karena kecintaan kita terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pura narampe Nabitta, "Man ahabbani wajabat lahu syafaati." Nigi-nigi pojika naseng Nabitta, waji'i narolongeng, naruntu anganro-anroakku matti resso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi tabe utanaiki majelis taklim e, gara-gara riota ga mammaulu iyaro tibbu bura mappakkoe atau gara-gara piala? Ye. Gara-gara Ya. Gara-gara riota mi naseng. Gara-gara riota. Tania gara-gara piala. Insya Allah, iyanaro matu riota'ro, nawaleki Puang Allah Ta'ala, uppanna matu engka apinna ranaka nakiri Puang Allah Ta'ala melo mambaki ko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, tappengke bura, tangkisi. Ah, tangkis. Ya, muncul manenni ro bese tassumbangeng ro ko ramalangnge. Biasa ki massumbang darah peca. Ya. Tappa pole apie nakiri Puang, nakiri malaika meccallaki, tappa engkai dadarae luttu lo tangkis iyaro. Apiero, namoni dadara mawari kalukunna. Sama halnya dengan ini ya, dengan pantetta maneng iyewe, bunga-bungata e, inaro matu tangkisi. Tapi lo kaje jo tanaiki. Manengka je tello, manengka awo maccaca tapakeangngi? Natanya ulaweng. Ya. Magi nengka bunga-bunga. Ya. Magi nakkoro? Ah, bettuanna ero? Ya. Itu cantik. Untuk pecantiki. Ya. Katoi tabura, eh? Ya. Tisemoga bettuanna iyaro. Ya. Bettuanna ero ya, sebagian ya. Sebagian dari kita ini menafsirkan, ulama kita menafsirkan, makkeda ero je to riolota, de na bebe. De nengka nassikola tomatoatta riolo, tapi liwa accana. Saya juga termasuk orang yakin ya, tomatoatta riolo. De nengka nassikola, komi sekolah rakyat, massikola kasi, de topa natemme, tapi liwa accana. Ya. Ini kan produk yang kita lihat ini, yang kita ikuti ini, kan buatanna to riolota ya ceri ya. Atau idi mibbui? Niga taccueri pa mibbu mappakoe? Neneta ga riolo, emma'ta ga? Atau idi meto pikirisiwi? Pasti jawabanna riolo pana riolo nakkoro. Ya. Iro to riolota pakei awo, awo ya. Maccaca. Ada semua penafsiran ulama dari, apa namanya, to riolota iyewe. Ya. Ternyata magi naccaca iyero awo ero pattoddo'na ro, nelorengngi ipaccaca niatta. Ya, paccaca i niatta. Iyaro tello napakeangngi koro, tania ambo manu. Ya. Nelorengngi mallibu tello. Ya. Nelorengngi mallibu tello atitta. Ya, paccacai niatmu, paccacai niatmu, pallibu tello i. Asenna ro? Atimmu. Lao mammaulu, ajajingenna Nabitta lesu, tegi lesunna. Tissamoi sangi lesu. De nagawita lesu. Pante mani. Harus engka lesu, lesu. Lesu ya. Lesu lao ri bolata, boko teppe nennia asellengeng. Ya. Teppe asellengeng, ero lisue riolo ro lisu. Katu yasengnge lesu ipake mabbukku kaddong minyak. Ero daung, daung to? Ero daung ero ibentuk mancaji segi siaga ero? Segi lima. Magi na lima? Magi na lima? Engka to bentuk enneng. Lima nasaba lima rokonna sellengnge. Engka to bentuk enneng, nasaba enneng rokonna teppe'e. Itu akkattana tu to riolota tu. Mebbu lesu, yapo idi, mappanteni. Ya, tapi de naga mebbu lesu. Ya, maka dia akkattana, paccacai, paccacai atimmu ya. Paccacai niatmu, pallibu telloi atimmu, lo mammaulu lesu tiwi barakka teppe nennia asellengeng nasaba ajajingenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sebagian penafsiran ulama-ulama dulu ya. Ya, jadi de itu naiyebbu bawang iye, ada apa namanya, falsafahnya ya. Ya. Makanya setiap perayaan Maulid itu selalu ada hal-hal yang seperti ini. Ini adalah sennu-sennureng. Ya, sennu-sennureng ya. Ya, makanya Kita ini sering dibantah oleh sebagian kelompok bahwa maulid itu adalah bid'ah. Maulid itu adalah sesuatu yang tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah. Mibbuni tello, mibbuni bura, mibbuni panteng, iya maneng tu nacecce Nabitta tu. Padahal ini adalah sennu-sennureng atanrengenna marioki jaji ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bennengngi de gaga Nabitta tuo ri lebo'na iya lino, ennajaki, ennajaki. Mapettang iya linoewe. Ikko de gaga Muhammad muncul, tapi engkai Muhammad messu tajanna maccaya. Enaro namasiang linoero. Ya, makanya kan dalam ayat dikatakan, "Yukhrijul minaz zulumati ilan nur." Dia keluarkan dari kegelapan menuju ke terang benderang. Ya, jadi saya mengambil kesimpulan bahwa iyaro tau riolota, de nabebe, de nabeleng, tapi macca. Itu orang-orang dulu kita itu sering sekali bikin sennu-sennureng. Termasuk ko engka botting ya, ko engka botting. Biasa ki ko tolo mappenre botting, engka tu lawa soji, lawa soji biccu. Biasa ki mita iyaro? Tassiddi metere, natari kaluku, natari panasa, natari panra, natari pao. Ya. De'pa nengka wita tari caneneng sibawa paria. Ya. Aga bettuanna iyewe natariwi tau riolota lawa soji, nappa natari kaluku, natari panasa, natari panreng, natari pao. Aga bettuanna iyaro? Ya. Natiwirengngi botting makkunraie sarekkuammengngi masija'i mabbua. Masija'i mabbua, pobua bua-bua macenning. Ya, artinya masija'i ero matu botting ero ko purani ipakawing, masija'i mebbu ana', akan melahirkan orang-orang yang generasi-generasi yang saleh dan salehah. Ero maksudna ro. Makanya de'to gaga biasa wettunna botting koe itireng paccuka. Gangkanna tappana anakna pada paccuka. Berarti de'to gaga pada paccuka wita berarti panasa moro kapang natisi bapanreng. Ya, de gaga tiwi paria nasaba mapai tappana tu anakta. Ya, itu menandakan bahwa itu adalah sennu-sennureng. Bahkan dalam beberapa kitab kita baca bahwa iyaro sellengnge memang duang rupa paddoangenna. Duang rupa paddoangenna. Aga paddoangenna sellengngero? Yang pertama itu doa yang kita hafal, yang kita baca ini. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati. Iyaro paddoangetta ro yang pertama. Yang kedua, sebagai paddoangetta idi umma sellengnge sebagian ne, termasuk Nabitta, sennu-sennureng. Ya, tentu idi tau riolo ewe, idi tu memang ibu-ibu ewe, bapak-bapak e, lebih tapahang yasengnge sennu-sennureng. Dan kita ini sering diserang oleh kelompok-kelompok tertentu, de yulle mabbere jawaban. Ya. De yulle mabbere jawaban, padahal jawabannya adalah sennu-sennureng, paddoangeng iya tu. Ya, termasuk niro nangnge ko tolo mappenre botting. Tiwiki kaluku, tiwiki panasa, tiwiki pau supaya pobuai matu ero botting ero bua-bua macenning anak saleh dan salehah. Ya, itu salah satu penerjemahan. Dan Rasulullah sendiri sangat menyukai sennu-sennureng itu. Ada hadis ya yang kita temukan, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbut tafaula. Ini, majeppu ero Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam napoji ladde pogau sennu-sennurengnge. Ya, termasuk iyaro ko aga senna engka anak jaji, ya, anak-anak jaji kan pertama, isunnakekki untuk makikai anakta. Yang kedua, isunnakekki merengngi aseng anakta ko engka jaji. Kemudian ada juga hal yang kadang ini, ya, kita lakukan, ada istilah ko jaji anak-anake isunnakengngi melakukan tahnik. Biasa ki mengkalinga yaseng tahnik. De nengka? Allah. Manengka de tissengnge tahnik? Yasengnge tahnik ko tana Arab, ko engka anak-anak jaji, anak-anak jaji ipenre tojangngi, to mala kurma nabi ya, to mala kurma ajwa, lai kecce-kecce iyaro karomaero, nappa lai hancuru ko timu ero, atau ijemmu-jemmu ero karoma ajwa ero, nappa ipatama igosokengngi dangnga-dangngana iyaro anak-anak lolo ero. Biasa ki pogau ero? De nengka Muhammad. Sunna tu pedakki ero, sunna. Ya, kero Ibu Paisa pole Mekka, koro emma'na Cupi, engka mopa tu ke rumah nabinna. Ya, engka to, ore, engka to ke rumah nabinna ye. Ya, wisseng maneng ro ke rumah nabinna. Ya, ero ke rumah nabi, ke rumahna nabitta. Masoli ellinna ya. Masoli riolo ero ke rumah nabi ero urapi mopa. Wettunna zaman-zaman masolina iyaro 150 rial siddi kilo. 150 rial. Yasengnge 150 rial, 150 kali 4400. Siaga ero? Ya, mega. Ya, sama dengan mega berarti ya, 800-na ya. Sekitar 800.000 1 kilo. Ya. Ya, 700-an, 700.000 1 kilo. Ya, sekarang ini turun ni hargana, turun ni, siaga meni ellinna, enneng meni pulona lima rial, 200 meni 50 sebbu sikilo. Ya, iyaro yasengnge karoma Nabi ro. Aga yaseng iye karoma Nabi, iyanaro karoma riolo, yekko makkatobbe Nabitta ya, ko mimbarai iyanaro karoma elo tu nakkatenni, nakkatenni Nabitta koro, ko makkatobbe riolo. Iyewe karena perkembangan zaman, melo isellei iyaro mimbara, melo isellei iyaro karoma ero, batang karoma toli nonroi Nabitta makkatobba, melo mibbutai mimbara. Pada rekeng ceritana, mibbu mimbara pada ero. Iyaro karoma ero terriwi. Ingkalinga apo terrinna ko Nabitta? Makkutana Nabitta, "Karoma, magi muterri?" Naseng ero paterrika, surona Puang Allah Ta'ala, macawe'ni de nakkatennika lima malebbina Nabitta. Uppanna-uppanna jajini matu itu mimbarae, pajana nakkatenni jari malebbina Nabitta. Naupoji ladda apa ko nakkatennika? Ya. Terri, gangkanna isapu-sapuni ko Nabitta, akkedai karoma, "Sabbarako na, sabbarako, manessani onrommu iko ko suruga sibawaki matu." Iyanaro terri ero, karoma ero nalai Nabitta lao natanengi, iyanaro berkembang biak sampai sekarang. Kurma ajwa ini, kurma Nabi. Ya, makanya masoli itu, mabolong, maja tappana ero karoma ero, tapi liwa solina, liwa solina. Iya tona tu nalalengi saba, biasaki runtu mimbara, nonroi te makkatobba engka tongka ya, engka tongka natariangi tauwe, nibburengi ero jawero, iyanaro akkacereng, okkoro monro makkatenni pakkatobbai ko, iko makkatobbai. Nasaba riolo makkatenni te ku batang karoma ajwa ero, kurma Nabi ero, iko makkatobbai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Iyananangnge kelebihanna, aga kelebihanna i kurma ajwa ewe? Ya, de ammani sengi punnana. Ya, makna Cupi, Ibu Paisa, dengan Jemariang, de ammani sengi gunana ero kurma ajwa. Engka haddesa napau Nabitta, makkada, "Man tasabbaha bi sab'i samarati ajwa, lam yadurruhu summun wala sihrun." Nigi-nigi manre karoma ajwa pitu biji kuelei, de nakennai sehere sibawa kongka tau melo pinungi racung lettu araweng. Ya, de nakennai doti mappammula ele lettu araweng. Jadi baja sangadie engka dalleta lo umrah, alli memenni 10 karung. Appallisuki podang manengi bali bolata, niga mewaka sidoti, ayo. Nasaba engka karomana 10 karung. Inilah yang buat kurma ini mahal ya. "Man tasabbaha bi sab'i samarati ajwa lam yadurruhu summun wala sihrun." Nigi-nigi manre pitu biji ri ele'e, de nakennai sehere sibawa racung, ko lettu araweng. Ya, makanya nala ladde pabbura tau iye kurma ajwa ewe. Nala ladde pabbura. Tabe, dengaji aja tau jakkojangi. Ya. Kemudian iro nangnge ko mattahnini, mattahnini taburu iyero. Taburu iyero karoma ero, nappa tasapuang ko danga-dangana. Isa mana mose je danga-danga, langit-langit. Langit-langit. Ko sumpangewe tagosokeng iyero. Iyero anana ero. Ya, tagosokeng. Banyak kita lihat ini ya, kalau misalnya anaknya Ustaz Somad, anaknya Ustaz Samad waktu lahir kemarin, kapan saja, engka metoni ro karomana tuli napecce, tegi-tegi runtu to panrita, langsung si nasuro tahni anakna. Nasuro tahni. Misalnya runtu to panrita, apa langsung nasuro tahni. Ya, naruntui Habib Rizik, nasuro si Habib Rizik tahni. Nasiruntu ya Habib Lutfi, nasuro tahni si anakna. Sedia memang ni karomana. Tapi sebenarnya tahni ini Biasa sebenarnya tapogau tapi de tapahang. Biasa tapogau tapi de tapahang. Iya ko mage tatahni anatta itu ko to mappenre tojang. Pada nangnge wettutta nasuro natettong pabbarasanjie anatta Nasru. Ero pabbarasanjie nangnge suroki tettong massaraka. Dissemmoga jero? De tissengngi? Inaro yaseng Ustaz Nasru. Imanna riolo impura mancaji makko masijitta e, anakna Nene Mari. Pura monro riolo koro bolana Pak Hasan. Tapi desa kalau lo mopi ka? Kalau lo mopi ka? Ya. Kalau lo mopi setengah. Ya. Iyaro biasa kita ko YouTube. Inaro taunna Ustaz Nasru. Ko de usala ko Sidrap monro. Ya. Iyaro ko mappenre tojakki ya, mappenre tojakki, biasa tapogau yasengnge tahni tapi de tapahang. Yang kedua, salai bate tapogaui. Nasaba magai iyaro ko menreni nasuroni tettong ya, mahallul maqam namanya dalam kitab Barasanji. Ya, entah narapi ero makkeda ya tala'la usana, tettonni massaraka massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian iyaro mato ko tettonni engka toni iyaro nenena La Baco ro sibawa I Becce, male appona lele-lele nasiriangngi, napasiselle-selle, nalengngi jolo Suriani. Engka nakoro tu, engka tu kaluku ya, ka kaluku ya. Kaluku pura cecco. Kaluku lolo pura cecco, nappa engka goncing sibawa kaca ya. Ya. Ero di adatta kue, adatta di sesae ko mattettoni massalawa pabbarasanjie. Engka toni nangnge nenena tuli kokkongi appona lo majjuluangi ulunna. Engka toni indo'na tiwi bakie, nalani Pu Imang. Misalnya nalani Pu Imang, Gurta Ji Nasir, nalani ro goncingnge, nappa nagoncing ulia'na. Allahumma gfiril muhallikin wal mukassirin. Pura nagoncing, nalai ero ulia'e nateppangi koro sebbo'na kalukue. Makkoro di? Nappa nataro goncingnge to koro. Iyanaro pasalai ro. Iyanaro pasalai. Aga pasalai itu kalukue tu itaroakki ko tu, de naeloreng yattariwe lua. De naeloreng yattariwe lua. Ampengi ni cacawai kita sesa. Nakkeda, "Wae, aga jero napogau ro makkoja-koja kaluku. Kanja'na yinu waina." Awe. Iyaro ko engka mappakkoro, de naiyala ulia'na ero na nappa iteppakkoro kaluku ero, de, de. Tapi pasti kayakinatta makkeda iteppangi ulia'na supaya mallongi-longiwi cita-citana. Matanre cita-citana. Padahal tidak. Nasaba idi ko kampotta e tana Ogi, de gaga kurma ajwa, de gaga karuma ero wedding ipake pattahni, sebenarnya yala iyaro waina kaluku ero nappa ipacommireng iyaro nana ero. Itu sebenarnya yang benar. Tapi ini salah pahakki, salah pahakki. Tuli goncingmi, goncing ulia'na ero na yase, kiri, kanan, apa iteppassi koro. Lette si matu ko Suriani, nala si kiri, kanan, iteppassi koro. Musolangi kalukue. Lebbi pake makkonde-onde daripada lai yattari ulia. Ya. Ya. Ini penterjemahan ulama kita ya, bahwa itu sebenarnya di Indonesia itu adalah tradisi, tradisi yang kita lakukan itu tidak sangat sesuai dengan perlakuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, magi biasa ga mattahni Nabitta, jelas sekali hadisnya. Sangat jelas. Magi saba nawapalala dei hadis naro, nasaba setiap semester wapakkuliah ko Sengkang. Saya selalu memberi kuliah itu, itu materinya ya. Ya, bahwa suatu ketika ada seorang sahabat datang kepada Rasulullah, napaddiwangi anakna ko Nabitta, "Surona Puang Allah Taala engka anakku, napaddiwang." Pura napaddiwang, nasuro Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, tahanna'u, tahnikkangka putraku itu, anakku itu." Itahni ni ko Nabitta, yalenni karoma, nappa isapui danga-dangana, pura iyero, yalenni aseng, Nabitta sendiri malengi aseng, pura ero nappa nassorongenni pemeng, alani pemeng anakmu. Itu sebenarnya yang benar ya, yang sesuai dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tahni namanya, tahni. Iya, idi aga je tasengngir, pasti anu kapa di macenning-cenning ya. Macenning-cenning. Ya, supaya macenning ya anakta. Ya, biasa ko tau riolo ya, biasa to tau riolo e, macca to tania kaluku napake aga, biasa cani, cani nala nappa nasapuang ero danga-danga ero. Ya. Saya kembali katakan bahwa at-tafaul itu, sennu-sennureng itu, ini ya, ini banyak sekali dalam Islam ya, yang akarnya itu dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi idi saisanna to belawe sesa de tissengi mabberewe jawaban. De tisseng mabbere jawabang, ko engka to bantaki, ko engka to macciakki, tappa makkeda bawammi, delle masarrae, ko maccia si pale aja si, aja si. Ya, de to natissengi haddese'na, de to natissengi riwayatna, akhirnya mammekko bawang mane, ko de tisseng mewa. Bahkan engka to nakacue-cue, engka to nakacue-cue. Ya, tradisi-tradisi seperti ini yang sangat jelas hadisnya ini, mappamulan itu ada pergeseran nilai. Mammulani teddeng ri masyarakatta. Ya. Padahal ini adalah perlakuan yang selalu dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko engka anakna jaji, anak-anak jaji. Ya, hadirin yang saya muliakan, kembali saya katakan bahwa kegembiraan kita atas lahirnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, insya Allah, tajengngi matu pamale'na pole ri Puang Allah Ta'ala. Nabitta juga sendiri ya, Nabitta sendiri matu manganro-anroakki ri olo arajanna Puang Allah Ta'ala. Surona, Puang, magi je naiya bawang melo tapatama ri suruga e? Masa de tapatama iyaro majelis taklim, anggotana majelis taklim Nurul Dakwah ro? Makkeda maga memeng iro Nurul Dakwah, nasaba we, alena tu kasi malai lomba perlombaan burak e, alena juara burak seluruh dunia. Ya. Akhirnya, itaneni ko Nabitta, idi tonga ga biasa majelis taklim pura mibbu burak sampai juara di Darussalam? Kada iya. Magai mibbu mappakoro, marioka e surona Puang Allah Ta'ala jajingetta. Ennajaki idi rupa tauwe bennengnge deki gaga surona Puang Allah Ta'ala. Makkeda surona Puang Allah Ta'ala, de gaga wisseng palakakko tamano ri lalenna suruga. Pada sigetta-gettenna, sigetta-gettenni. Sigetta-gettenni tama maneng suruga iyaro terlibat e nangnge tangassoe mibbu burak ko tengngana Masjid Nurul Dakwah. Tasaga de wissengngi. Engka tau ceritaka. Makkeda sibuk tai koro mibbu burak. Ya. Pura iyaro dipanggil lagi majelis taklim ya dari Haji Time, Masjid Ar-Rahman Haji Time. Siundang-undang. Ya, idi tonga ga biasa wettunna mammaulu Darussalam massumbang mappakoe, marioki gero wettu iye, marioka, magi ta mario. Meloki ga gara-gara piala? Kada de, marioki mammaulu jaji ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan kita ini ya, kita ini kalau mario laddekki jaji Nabitta dan akan diberi syafaat kepada Rasul, dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, magi je nappuasa tekko Senengngi siba Kamisi. Itu salah satu dalil kuat, ko engka macciangngi mammaulu tauwe, tapodangngi aga dallelena ti mammaulu ko, de nengka nammaulu Nabitta. Makkeda niga makkeda de nengka nammaulu Nabitta. Buttinna Nabitta mammaulu, mappuasa ko Seneng. Itanaiwi surona Puang Allah Ta'ala ko sahabana, "Ya Rasulullah, lima tasum fi yaumil isnain?" Surona Puang Allah Ta'ala, magi toli tappuasa ko essona Seneng? Apa jawaban Rasulullah? "Zaka yaumin wulidtu. Zaka yaumin wulidtu." Saya berpuasa di hari Senin karena hari itulah hari kelahiranku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, cuma de tulle mibbu kapa burak minggu-minggu di setiap essona Seneng. Ya, pasti mannoko-nokoki. Ya, jadi ko meloki mibbu burak setiap minggu, pekko carana? Appuasaki ko Seneng. Appuasa sunnaki ko Seneng. Ya, makanya kan Rasulullah memberikan ajaran kepada kita ini, puasalah di hari Senin, banyak sekali pahalanya. Padahal pernah suatu ketika sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, lima tasum, kenapa kau puasa pada hari Senin?" Ya, "Zaka yaumin wulidtu, pada hari Senin itulah saya dilahirkan di muka bumi ini." Ya, itu salah satu dalilnya ya, magi nammaulu tau. Ya. Hadirin yang saya muliakan, tette 10 ni, Mbok. Tette sata mellesu? Subuh? Ya. Sembarang gere naja ni. Aseng maka cau. Tapi mabelaki pole. Di engka pole sappai di? Engka pole Siduntung? Mamai. Jolo-jolo. Ceddepi, ceddepi pale. Padahal depa to tama je ko mauli depa. Jolo. Bagaimana caranya diperpendek 5 menit? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus ke bumi ini, beliau itu membawa ajaran akhlakul karimah, ya. Ampe-ampe madeceng. Bahkan dalam hadis, ya, ada yang pernah disampaikan Rasulullah, "Ma askalu fil mizani," yang paling berat di timbangan nanti ketika amal-amal manusia ini ditimbang, de nagaga cautana itu ampe madeceng. Ampe madeceng. Ko mattimbangi matu esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, itimbangi amalae, de nagaga cautana iyewe ampe-ampe madeceng. Iya. Bahkan Aisyah, ya, Aisyah istri Rasulullah pernah ditanya, "Hai Aisyah, aga jero ampena iyaro Muhammad ro? Magi nasengngi tauwe makanja ladde iro Muhammad?" Aga napo Aisyah, "Ko meloki mita ampena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana khuluquhu Al-Quran." Bacani Akorangnge, yekko engka sipa makanja muruntu ri lalenna Akorangnge, iyanatu ampena Muhammad. Iya, iyanatu ampena Muhammad. Malah dalam beberapa penafsiran ada satu ayat dari surah Al-An'am, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Ulaika alladzina hadahumullah wa bihudahu muhtadi." Ya. "Ulaika alladzina hadahumullahu wa bihudahu muhtadi." Itu ayat dalam surah Al-An'am, kalau tidak salah ayat 90. Allah berfirman bahwa ternyata iyaro Puang Allah Ta'ala engka 12-na, engka 12 tau, engka 12 tau diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala secara khusus. Ternyata dari ke-18 ini mempunyai sifat akhlak yang sangat mulia. Dari 18 orang ini, ya, boleh jadi mereka itu adalah nabi, ya. 18 orang ini yang diberi hidayah oleh Allah, akumulasi daripada koi paddeppungengngi ro sipa-sipa'na maneng ro, 12 tau ro, engka manengngi sipa'na ri nappunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu contoh dari orang yang mendapat hidayah itu adalah Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Pangulutta Nabi Ibrahim. Ini Nabi Ibrahim, dalam Al-Quran, apa sifat Nabi Ibrahim yang dimiliki oleh Muhammad, ya? Ya. Apa sifat Ibrahim itu yang ditransfer ke diri Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Dalam Al-Quran dikatakan, "Inna Ibrahima la'awwahun halim." "Inna Ibrahima la'awwahun halim." Majeppu Ibrahim itu adalah la'awwah, mempunyai sifat la'awwah, al-halim, dan sangat penyantun. Aga yaseng la'awwah? La'awwah? Imi di tapawi la'awwahu ko makkamparekki di awwah. Ya, padahal itu kata, salah satu kata dalam Al-Quran, "Inna Ibrahima la'awwahun halim." La'awwahun itu adalah Rasulullah ini punya sifat kepedulian yang sangat tinggi. Ya, mungkin dalam bahasa Indonesia yang baku bisa disebut dengan sifat empati, ya. Apa? Empati. Empati. Artinya matanre aga jasanna iyaro. Matanre, ada yang bisa bahasa Bugis? Apa artinya empati? Mempunyai kepedulian yang tinggi, aga bahasa Ugina iyaro? Ya. De bisa bahasa Ugina. Lo ka makkeda perse babua matanre. Ah, marenre perru naseng pacama. Marenre perru. Ya, artinya lukka perru nappa narenreng. Ya. Cocok ni bahasana pacama ya. Marenre perru, la'awwahun. Sifat Nabi Ibrahim itu la'awwah, marenre perru. Artinya kepeduliannya itu sangat tinggi. Engka riwayat rampe makkeda iya Nabi Ibrahim selama hidupnya de namelo matinro matanna ko de napura panre tau 10 ilalenna tassesso. De namelo matinro matanna Nabi Ibrahim selama hidupnya, de namelo matinro matanna ko wenniwi ko de jolo napura mappanre ta 10 tau paling minimal. De napada idi, ko engka tamutta. Malampe ladde tu ceritana, ti napalamperi, napalamperi ceritana, gangkanna memang de tamunna mappermisi de napanre. Ya, mega tu mappakkoro. Apalagi ko naceritani tamunna makkeda, "Beh, nappai menre tamu yase bolana, nappai naparapa poncinna ko kadere," tappa makkeda meni, "La makanja ladde tu mbo to manre koro baru kambolong. La makanja ladde tu mbo to manre koro jetos." Ini ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sudah mulai tergeser ya. Gangkanna ero to belawae sesa ko pole Juppandang, kadang mengeluh ya. Akkeda ta nasa ko tolo Belawa bali. Macca toni nasa je sajingi ko tolo tu Belawa. Dena namelo mi burekki kaju parapa, dena namelo mi burekki tapa bale, tapa makkeda bammi, makanja ladde tu to manre kore Wirgal. Iya. Padahal cuman nasuangnge tamunna. Ya. Ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mewarisi sifat awwah ya, marenre perru lao ri padanna rupa tau. Bahkan kalau ada tamunya Nabi Ibrahim itu, dalam riwayat ada ditemukan dalam kitab, de nawedding bedde tamue ko de napura manre yolo. Ya, de nawedding medde tamue ko de napura napanre yolo. Ya, namo kapang pattala undangan ro? Namo kapang pattala undangan napanre to jolo ko, engke penre undangan, taparajaiangnge dampeng, jolo-jolo upanreki. Ya. Yapo idi sesa, mattangakki manre nengka tamu. Woi, lessipa. Malessipi ne billa takkajolo mabbissa lima. Ya. Nappa natongko lobona ya. Ya. Ini Nabi Ibrahim ini adalah mempunyai sifat awwah, sifat kepedulian yang sangat tinggi. Marenre perru. Ini juga yang dimiliki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu sifat yang pertama. Ya. Agapi sifat ini, sifat awwah juga ini mungkin bisa diterjemahkan dalam kehidupan keseharian kita yang sering kita pakai ya. Ya, istilahnya Pak Heru sibawa yero nangnge mabbaca pengumumangnge, Pak Andi Wahiding. Napoji ladde teppui kata-kata traktir. Iwenni ulang tahungngi, bendaharana iye masiji massongko kudara ewe. Iye massotingnge we. De napaja gora ko garupe, "Pak Haris, ulang tahun itu ya, saya traktir dulu." Ternyata kata traktir itu ada dalam Al-Quran. Apa itu? La awwah. Ya, marenre perru. Jadi orang yang sangat suka mattaraktir, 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 itu ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ditransfer dari ajaran Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Yapo iyaro sesa idi, idi biasa sesa. Napoji mi wita taraktir. Di tatuju sanro. Ya, tatuju. Iya, iya, susana ko kota ya. Alena topa matu itaraktir, alena topa toli melo rado. Isama-sangi rado. Raja Doko. Itaraktir toni, la nengngerang maneng si bolana. Makkeda bukku resse bapakna, bukku resse lima anakku, bukku manengngi. Najani pataraktir, nappanna masemmeng. Gangkanna kasi lisu pole Jetos, lisu manre Panadol. Magi tanre Panadol, nasa mai kabbali. Cappu gajikku. Ya. Jadi ajaran yang suka mentraktir itu adalah ajaran Nabi Ibrahim yang juga dimiliki oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikanoro kapang riala tanra rennu lo pada ri kemaneng, banyak sekali saya mau sampaikan, tapi masih bebuaku mitaki marenre perru tokka, meka traktir ki sokko, metoka traktir ki bura. Tega matu tawana Pak Camat, ko iye matanre di? Dena wedding diakkareng. Harus Pak Camat pemakai. Makkeda Pak Camat, aja na malekka ko itu. Ko iya musuro messangi. Ya, mudah-mudahan namaseiki Puang Allah Ta'ala, aja tapettu rennu, la taqnatu min rahmatillah. Ipahassa aleta, mega dosata, mega belleta, mega dorokangetta ri tomatoatta, mega dorokangetta ri lakketta, tapi iye maneng matu e kedatangan kita bermajelis ta'lim, bermaulid, berisra miraj, de gaga lain riakkatta sangadinna kecintaan kita terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi taufiqi wassa'adah, wallahu yad'u ila daris salam. Dan mari kita berdoa ya. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما مباركا، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك من خير كما سأل منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر كما استعاذ منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا دينا إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.